Assalamualaikum teman-teman, kita mau masak telur petis Madura. Wow, disponsori oleh Petis Tuna Super. Ya, ini dia petis ikan tuna super. Pasti kalian bertanya-tanya kan, ini mau dimasak apa aja sih? Bahan-bahannya yaitu telur rebus, saya gunain 5 aja, mau banyak juga boleh. Ada bumbu yang sudah di blender, ada bawang merah, bawang putih, cabai keriting, kemudian ada daun jeruk. Nanti kita tambahin petis ya, di blender lagi. Kemudian ada bawang bombay, bawang merah yang sudah diiris. Kemudian cabai merah besar, cabai hijau yang besar diiris serong, nanti sebagai hiasan ya, biar tetap segar. Nah, kita mau tambahin dulu ini petisnya. Karena petisnya saya taruh di freezer, jadi agak susah ya. Jadi kalau nanti mau masak petis bisa ditaruh di suhu ruang dulu. Nah, kita panaskan minyak. Mohon maaf ya, tadi langsung aja ya. Itu minyaknya itu bekas goreng telurnya tadi. Kita masukkan bawang bombay, kemudian kita masukkan bumbu yang sudah di blender. Itu dalam bumbu blenderannya itu sudah ada petisnya ya. Kita oseng-oseng sampai baunya harum. Kemudian masukkan telurnya ya. Mencolot. Oke ya. Kita aduk-aduk lagi. Sisa bumbu yang ada di blender itu bisa kalian kasih air sedikit, jadi bisa kalian tambahkan air, kemudian masukkan ke dalam wajan. Nah, tuh. Aromanya itu udah kecium harum sekali. Kemudian aduk-aduk lagi sampai airnya menyusut. Jangan lupa ditambahin garam, ditambahin penyedap kalau suka. Kalau kalian suka manis boleh ditambah gula. Kalau kalian suka agak yang kemerah-merahan bisa ditambahin kecap. Kalau pengen tambah pedas bisa ditambah cabai yang banyak. Dadah, udah jadi. Ya Allah. Dan itu rasanya tuh endul teman-teman. Cus di order ya. Oke, bye bye.